Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 15 tarík Marc 2021. Añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ónorallá ekkán vidiyo ainní, ze vidiyo gán soler. Vidiyo gánor mazé beci kessú dekíbar asé. Bútor mikká beci kessú dekíbar asé. Hín loizaiyóre saá foribó de 25 Agostor mazé, 2017-ot, 2012-ot, 2018-ot, 19-ot, zeén mamela soli giyói híkka. Kiyén hoilé, ítara okultí 300-400 fulic militeri aite ere foila bóle accíl de 30 zon, tinnán gari loi 20-30 zon aní manúic accíl. Ítara ín hoibáre farar baáre de kemera sikiuriti búa goráiye, kemera lagaiyé, bout dhíla lagaiyé, ar manúic fara diyé. Ítara tinnán aiccé gari. Tinnán ma furaiya furaiya ítara eddúr lamiyóre tiyari. Kiyá fara fottí fara fara asé de ín tarattú ót óiye. Ítara zettór laimmé mottor, untí farattú fúñs gorí manúic neli aigiyói. Farar mazé 300-400 asé de ín beggún fúñti aigiyói, gura doóñr biza dún asé ín beggún maiyafuain górot, morotfuain rastat. Hár loi górot de, tarár fuain sáin loiyóre górot de. Militeri loi tarár fuain, ín ma baf, báiye báiye, bafe maye, bafe báiye, héinla górot de maramari. Tóile ítara saádde ki, ói giyar mazé zaibolla. Ítara saádde farat góliyóre manúicoré de asé dóribo. Ítara saádde cisíyan. Farat góli manúic dóribo. Toi ítara saádde manúic dóribo, ítara dóri nofaribó. Tarálla zai nofaré. Militeri fulice saádde ki farar ma manúic dóribolla, ítara saádde ki farar nogólibolla. E bazabazi yiánor mazé gónta der gónta foijjonto tará saiyé, kintu añí kiccú onorálla vidiyo ainní de. Tóile ekzonoré, ekzon, ítara farat gólito mon, ítara farat gólito nodoinna. Ítara yó lamba doul óite eri. Tóile héçe ekkán, Dileng Kaum Minzazu hoódde, Dileng Kaum Minzazu hoódde yá uggúa de asé femili. Femili íba honnúa farar mazé oindóra de de, ítarar hodún manúic eri diyé de asé éçe, ítarar hodún manúic asé éçe. Toi ítare basaitó aiccé de, ítare mari félaibó de faijjé ókkolé, kiyá íte farar mazé oindóra de óiya. Bicí farar mazé oindóra diyé yó. Bos fulicor dore kiccú goi no fare de, íte zaré dahái de, ítare ehón logi, íte zaré dahái de, ítare céc gorí félaiyé. Yá zettór mazé fottí fara fara kontrol ói giyói, ítare noraibó falla en hoiyóre ítare basaibálla bóli militeri ín aiccé. Foila 330, tin gari loi ainné, 30 zon aní. Ítara zettór mazé farar baár gula aiyóre sikiuriti loi tíyai gai lamba do toloiyóre motta militeri daháiye. Ekkuare 300-400 manúic 20-30 cán gari loi. Toi ítara pablike hoódde ki añára tore, tuáñra ki soódde, añára tuáñrare de asé cisíyan loi zai di. Aní di. Abbar hoódde tuáñrattú duizon eçé aiyó, añárattú duizon, tuáñrar mazé duní gine fúañr mazé zai ekzonore ekzone bicar no gorédde. Fúañr mazé aiyóre de asé añára ki lagedde no lagedde yíantu hoi hotá. Tuáñrattú duizon di feçé, añárattú duizon di feçé. Yíanor baade ítarare kissú turamura hotá hoiyé de asé. Agor vidiyor mazé tará de asé hode Dileng femili hode, Dileng femili ín lagedde. Meétori hangor óiya falla bolke. Hode ínore zorurot lager. Ítarare dhaki loi aiyó. Ítara sair zonolla buli óre 300-or uore militeri aiccé, ítarare basaibálla. Fulic militeri. 300-or uore. Toi tarare loiyóre bokkottún tíya dekkíl. Toi giyói. Ítara yó nuaiyé, ítarar dháke dhoore, ítara yó noza, ítarar dháke dhoore. Ezzonor ezzone dhoora, lekin biccác ezzonor uottú ezzon thuthúli uçí giyói. Tóile ham yián dekíyore kessú dase bafon sa dekí. Añáráre te ítara zulúm goitté, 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 goitté hál no raké. No? Lekin aziya tarár zulúm tarár átot fori giyói. Aung San Suu Kyi nize baza ICJ mazé zaiyóre añár military hoódin bicí pak, bicí saf, bicí nadif añár military. Añár military ye maiyafuaindór uore át no de hoór. Rengunor fiçór uore maiyafua dóijje, burai goríyore morai aijjé. Maiyafua dóijje, burai goríyore morai aijjé. Héndilla. Kiyá? Kanune fadde, kanun héndilla óigiyoi de. Maiyafua dóijje, burai gorí morai aijjé. Dairek hálot héndilla. Burai no gorí honó maiyafua sári no de. Ene gulit mori gile hoódde íba eggúa tekenda alok. Tóile añáráre ziín ziín goijjé, Allaye taráre híin beggín gorá bad de. Aung San Suu Kyi yade ziyólok goilló hísafe íbaye de hoói no farer, noóile híbattú hoói faron saá de ki, tor military ye toré burai goródde ottór mazé fak accíl né nafak accíl. Toré burai goródde ottót fak accíl né náki nafak accíl. Kiyá, ya goródde beggún íbar koum, uggúa maiyafua deikkó bálla, gura mikká uggúa maiyafua, 10-12 bosór, 15 bosór óibo de, bicí dicár micár cúndor ó. Rosí loi baindé, ettór bel, cóça bel loi baindé, baindíyore ene 10-15 minit óine ótore baindíyore garí mailoi raikké, 10-15 minit baade saádde meçir mazé foijjá. Toi iín hodún beggín cisor hodún fol asé. Beggún cisor hodún fol asé. Sobsete betar óiye de Ruáinga thaim óiba, macállah. Endilla ken Arkanor théng diyar fóti fóti guñça Borma ken guñça zoli gelgói en hoi. Subhanallah, itarar fóti ki giyé? Itarar fóti ki giyé? Maincé bála bura no hoibo ki, maincór ginde maincé hoóat táibo. Zar zar buz ekkán opinion, nizor ekkán kúlasa, yián fottí zonottú hók asé goríbar. Kamba fabor de ki, itara fóti zaite ki niyé Borma. Itara guñça decót mazé, decót mazé ken goríyore itara oindóra di failló. Allar mazé itarare e tagot ken gorí dilo. Itara ki goríyore ibáre hásil goijjé? Ei Ruáinga thaim óiba zonor fóti fóti. Yar ese zonor fóti fóti só, guñça decót mazé oinjolot de tíaibar honó mikká sára nái. Héndilla. Tóile Sisi báiye ki añáráre faida goijjé náki gunári goijjé? Fóti 25 Agostor mazé bicí manúic aigiyói Bangladecór mazé. Bicí manúic ziran decót aigiyói. Ar fóti yían ki añáráre bálai goijjé náki burai goijjé, híanor notija faite aró 10-15 din laibo, giyó de ottór mazé beca beci faida asé. Giyó de ottót beca beci faida asé. Óite fare ziyán bad baki anewala thaimor mazé aró bicí kessú faibar asé de. 25 Agostor notija anewala thaimottú bicí faibar asé de. Héndilla hálot. Kiyá? Arkanor hálot hondilla óde yían Allaye behétore zane. Toi hétolla ziyán óiye, hían añáráre basaiyé fán, baccí de, basaiyé de Allaye, híanor mazé alhamdulillah. Ar zará decót asé, ítararé yó Allaye basaibó, keéngorí basaibó, hoddé kudurotor uore kéla. Basai félaibó, subhanallah, Allah dhagoiya hámaká basaibó. Toi ziyán Rohingya thaimor zoriya óiye, aijja duniya agagura yíano bicí, bicí Rohingyar nosib. Aijja ehón ehón ziyán niki Mog musolman maramari diyé, Borma musolman, Borma bafe fute, baf militerit, fua górot bafe fute maramari diyé, bafe zíye maramari diyé, maye fute maramari diyé, sorkari soijja ókkol. Toi héndilla hálot. Maramari dedde inor héndilla hálot. In boinné keéngorí? In intú faraiyóre hé kúle giyé dé biyara. Arkanor intú faraiyóre hé kúle giyé dé. Héçe céc óile abbar hoóñikka zai in Allah behétor zane. Ar ze honókkan ham uggúa bála maincór nosolor torofottí foida, cisín beggín hásel ó, foida ó. Nek ham bála maincór nosolottí foida ó. Nek ham. Bura ham no, bura ham de zattú zattú óibar asé. Nek ham ziyán asé, yían fottí zone zimmadari loi no fare. Hétolla bála maincór nosolottí nek ham yían gorí fare foida ó. Onora bídiyo soó, Rohingya thaimodor uggúa hálot mozin. Allaye taráre basai rakók, jazakallah khair. Tará bana asé dé duror mazé fana ói zargói. Tará zodi ebbere Allattú magiyóre boi táikke dé yían bicí behétor buijjé dé. Allaye ziyán goré yían bálailla yían hoó dé, ziyán goré yían bálailla. Hálot héndilla dé. Hálot héndilla dé, sugór uore dahá zadde. Allaye ki goijjé dé yían sugór uore dahá zadde. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora bídiyo soó. ကဲ ပြီးပြီလေ။ ရ ရ ထည့်ပဲ ထည့်ပဲ။ ဘယ်မိန်းကလေးတော့ ဘယ်မလို့။ မဟုတ် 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 မအော်နဲ့လို့ ကို အဲ့လိုမအော်နဲ့လို့။ တိတ်တိတ်နေတာ။ လာနေပြီ လာနေပြီ။ ဟုတ်တယ် ဟုတ်တယ်။ သာသာနေကြ သိပ်မပြောကြနဲ့ အခု။ စစ်ကိုင်းတိုင်း ခင်ဦးမြို့နယ် ရွာသာကျေးရွာပါ။ ဒလန်ကောင်မိသားစု လာခေါ်တာပါ။ ရွာသာကျေးရွာပါဗျ။ အချိန်မှာ ခဏလေးထားလိုက်။ ဟိုထဲမှာပါ လာနေပါတယ်။ ဟိုထဲမှာပါ ဆိုင်ကယ်နဲ့ လာနေပါတယ်။ ဟိုမှာ လာပြီ လာပြီ လာပြီ။ ဟို ရိုက်ထား ရိုက်ထား ကျွန်တော်ရိုက်ထား အကုန်။ အဲ့မှာပါ။ အဲ့ဒီဒလန်ကောင်မိသားစုပါ။ ကျွန်တော်တို့ရွာ တစ်ရွာလုံးနဲ့ဖြစ်နေတဲ့ ဒလန်ကောင်ရဲ့မိသားစုဝင်တွေပါဗျ။ ဒီမှာပါ။ အိုး မလုံးနဲ့ မလုံးနဲ့ ဘာမှမလုံးနဲ့။ ဟို ဒီမှာပါ။ ဟို ရပြီ။ သွားတော့ ဟို ကိုမိုးလင်း နောက်ဆို ကိုမိုးလင်း နောက်ဆို ရတယ်။ ဘာမှမဖြစ်ဘူး။ ဟို ဒလန်ကောင်မိသားစုကို အကုန်လုံးပါသွားပါပြီ။ အကုန်လုံးရောက်လာပါပြီ။ ဒလန်ကောင်မိသားစုကို စစ်ကားတွေကတော့ ပြန်လှည့်နေပါတယ်။ လောလောဆယ်တော့ ပြန်လှည့်နေပါပြီ။ တစ်စီးတော့ ပြန်လှည့်နေပါပြီ။ အားလုံး အားလုံး ပါးစပ်ကလေးတွေ ငြိမ်ငြိမ်လေးနေ ငြိမ်ငြိမ်လေးနေ။ လူတွေခက်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ရွာရဲ့ ဒလန်ကောင် အဲ့မှာပါ။ ဒလန်ကောင်မိသားစုပါ။ ခေါ်သွားပါပြီ။ ကျွန်တော်တို့ရွာ ဒလန်ကောင်မိသားစုပါ။ ကျွန်တော်တို့ရွာက အမြဲတမ်းမီးရှို့နေတဲ့ မီးရှို့နေတဲ့ ဒလန်ကောင်မိသားစုပါ။ ကြည့်ပါ စစ်တပ်အင်အား ရဲအင်အားနဲ့ပါ အများကြီးပါဗျ။ ခုပြန်ဆုတ်နေပါပြီ။ သူတို့ပြန်ဆုတ်နေပါပြီ။ ဟို နောက်ဆုတ် နောက်ဆုတ် ဟိုက နောက်ဆုတ်။ ခုပြန်မဆုတ်ပဲ နည်းနည်းလေးဆုတ်ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ပြန်လှည့်နေပါတယ်။ ရွာထဲဝင်နေတာ ရွာထဲဝင်နေတာ။ ကဲ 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 ကိုတို့ပြောတဲ့ ကိုတို့လိုချင်တဲ့လူလည်း ကျွန်တော်တို့ခေါ်ပေးပြီနော်။ ကိုတို့ပြန်စရာရှိတာ ပြန်လို့ရတယ်။ ကျွန်တော်တို့လည်း ဘာမှမလုပ်ဘူးနော်။ ဖုန်းဝေမကုန်အောင်ကိုကြီး ဖုန်းကကုန်တာပါဗျာ။ ဘာလို့ထိုင်ရမှာတော့ကွာ။ မတက်ရက်နေတာမှာ ဘာလို့ကြလို့။ သူတို့လိုချင်တဲ့မိသားစုရတာကို ကျွန်တော်တို့မပြန်ဘဲနဲ့ အဲ့မှာဗျ ခုလိုလုပ်နေတာပါ။ ဖုန်းကမရှိတော့ဘူးကွာ။ လှည့်တော့လှည့်နေပါတယ် လှည့်တော့လှည့်နေပါတယ်။ ကားအကုန်လှည့်မပြီးသေးလို့လားမသိဘူး။ သားစု လေးယောက်ပါ။ အဲ့လေးယောက်ကို ခေါ်ဖို့အတွက် လူဦးရေ စစ်သားဦးရေကို ကြည့်လိုက်ပါဦးဗျ။ ပြည်သူလူထုကများခေါ်ရင် ပုံတော့မှလာ။ မလှည့်သေးပါဘူး။ မဟုတ်၊ ကားလှည့်နေလို့ ထင်တယ်။ အဲ့ဒီလူတွေ မလှည့်သေးရဘူး။ အာ သူတို့ကားအေးပါဗျာ။ ဒီလူတွေကြောက်တာနဲ့ ကိုယ်သူတို့တော့တယ်။ ဒါမှမဟုတ် ကာကွယ်နဲ့လုပ်ထားတာပါ။ ရှေ့မှာမတွေ့ရဘူး။ ဒီမှာပါ။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ရွာသူရွာသားတွေပါဗျ။ ဒါ ရွာသူရွာသားတွေပါဗျ။ ရွာသူရွာသားတွေပါ။ ဒါ ကျွန်တော်တို့ရွာ ရွာသူရွာသားတွေပါ။ မရနေအောင် မရအောင် နေပူနေ။ နှစ်စီးတော့ ကားနှစ်စီးတော့ ပြန်လှည့်သွားပါတယ်။ ကျန်တဲ့ကားတွေက မလှည့်သေးပါဘူးဗျ။ ကျန်တဲ့ကားတွေ မပြန်သေးပါဘူး။ ကားနှစ်စီးတော့ ပြန်သွားပါတယ်။ လုံးဝကုန်တော့မယ်။